re ka kgaolo ya bobedi temana 23. Ka tsatsi le leng e neng e le la Sabata, ya re ha a feta hara masimo, barutuwa ba hae ba qala ho kga diqwapi ba ntse ba tsamaya. Bafarisi ba re ho yena, bona ba etsetsang ka Sabata ho sa dumellwang. Jesu a re ho bona, hleka ha le eso ba le ho entsweng ke Dafita mohla a hlokang dijo, a lapile le bao a nang le bona, ka moo a neng a kene ntlong ya Modimo ka teng mehleng ya Abiathare moprista e moholo, a ja mahobe a pontsha a sa lokelang ho jewa ha e se ke baprista ba nnotshi, a ba fa le ba nang le yena. Jesu a re ho bona, Sabata e entswe ka baka la motho, motho ha a etswa ka baka la Sabata. Ha ho le jwalo, mora motho ke morena le wa Sabata.